Hola amigos, ahorita estamos en un nuevo video. Perdón, es que estoy un poquito afónico, pero vamos a jugar 90. Hola amigos, es que estoy pobre y por eso ay, y además tendría que poner un poquito más de mi piel. Oigan chicos, soy negro. Mi hermana está más flaca. Bueno amigos, vamos a jugar. Bueno, vamos a jugarlo. Y nuestra misión va a ser conseguir salvar a los niños. Sí, no me vuelvas a hacer reír otra vez así. Sí, pero es que quise... Ay, mi mayor récord es de 10 noches. ¿Y la tuya? 12. Ah, es que mi hermano es más pro que yo. Bueno, tenemos que poner dos activaciones. Estamos en el día 1 y estamos en el tutorial. Sí, bueno, entonces vamos a cortar madera. A ver, tú corta madera y yo consigo comida. Okay. Pero por cuando ya perdemos el fuego, no me tutorial. Ok. Así que a poner madera. Listo. Ya, vamos. No, yo consigo comida y si ves alguna comida también cógela. Oh, piel de conejo, podemos tradearlo. Como no van Bringer. Y si quieren que hagamos un video de Roban Bringer para mostrar lo que tenemos, suscríbanse. Sí. Y denle like. Si llegamos a... ¿cuánto? No lo sé. De pronto a 5 likes. Ay, un lobo me va a matar, le va a pegar. Ay, sí, odio los lobos. Ay, ignoren mi nombre. Se llama Lili. Lili, después me lo cambio. Bueno, vamos a... Como les digo, estoy un poquito afónico. Me enfermé. Ay, lo hiciste muy tierno. ¿Ah? Lo hiciste muy tierno. Bueno. 100%, el mapa ha crecido más. ¿Por qué hice más? Más. Aquí me recuerda a Capi, porque es nuestra mamá. Sí, hoy nos dejó jugar media hora, creo. No me acuerdo. Yo tampoco. Porque somos muy olvidadizos, ¿cierto? Sí, no me gusta. Perdón, es que mi voz cambió. Es que también está fóbica. Un poquito. Igual que yo. Nos enfermamos porque yo infecté a mi hermanita. Bueno, ahora sí vamos. Ay, no, se nos acerca. Aunque no nos van a matar. Ese ciervo feo. Sí, ese ciervo feo. Bueno. Estoy un poco preocupada. Es que soy una buena niña. Bueno, yo traje metal para construir cosas. Por la madera también la máquina. Aquí. Ok, voy a poner acá un poco. Y lo que más hay. Sí. Ahora sí. El ciervo está allá. Mírenlo. Ay, se va. Tiene una cola gigante. Se desapareció. ¿Y ese lugar? No sé. Es el nuevo lugar. No sé. Uy, un cofre por allá. Vamos a ir allá. Espero no morir. Ya que sí lo dejo acá. No, un lobo, no. Oye, los lobos. Un conejito. Lo voy a matar.
Ok, No te cojo. estoy buscando. ¿Por qué suena ese ruido? Me da miedo. ¿Por qué me reponen los pies? No sé, a mí también. Acá tengo un poquito de comida. También busca los cofres, investiga para buscar. Uy, un cementerio. Ay, un lavo me mata. Corre, corre, corre. Ay, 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 me pegó. Ay, me da miedo. Hermanita, no llores. No me voy a morir, ya sobreviviré. Ok. Ay, yo Lo quería feo. ir. Lo feo. Sí, lo feo. Eso lejos, lo voy a matar. Vamos, vamos, vamos. Vete, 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 vete. Vete, conejo. Ya es Muérete. el día 2. Sí. Traje mucha comida. Uy, me dio esta comida de conejo. Piel de conejo. Tengo el cacharro 100%. Una preparación de fideos. Estamos cuidándonos mucho. Tengo hambre. Hermana, tengo un saco. Bueno, mira. Ay, qué bien. Voy a hacer algo. Tienes que buscar cofres investiga. Porque si no te quedas sin cosas, también tienes que buscar cofres. Así que no solo te quedes cerca de. Ok, voy a mirar allá. Investiga, ve talando árboles y así. Uy, acá hay una granja, hay un cofre. Vamos a ver. Pescados, quiero pescar. Vamos a ver. Mamá. Espero que no está mal. Y este conejo porque sale el agua. Ah, ya se fue. Ay, una vendaje para asegurar a mi hermana cuando se muera. O ella. Cuando alguien se muera de los dos. Oh, perdón. Vamos a subir. Hermanita, encontré carbón. ¿Cómo pesco? Tienes que tocar donde está el charco ese. Y ahí presionarle la cosa verde. Tengo un pez. Bueno, vamos a poner esta cosa aquí. Ay, me equivoqué. Tengo 2 peces. Peces. ¿Dónde tengo los 2 peces que pesqué? Se cayeron allá abajo. Ahora agarrarlos con el saco. Hasta pronto, peces. Estos se alimentan más, ¿no? Y aunque no me gusta el pescado, ya A mí tampoco. Bla. Es que a ustedes no les gusta el pescado. Bueno, toca conseguir madera también, ¿no? Sí, voy a dejar de correr porque son un campamento. Hermana, la noche se acerca. La noche se acerca. Ay, ya voy, estoy en cumple. Solo estoy mañana construir el mapa. Míralo, yo tengo una dirección de no sé qué. ¿Qué? La noche ¿Abriste el cofre? sí, ¿Qué te dio? esto. ¿Verdad que sirve? Ah, eso es para las armas. Cuando encontremos un... Escucho algo. En algún lugar profundo, ¡Ay, tengo una arma! en algún profundo. Hermanita, creo que toca conseguir madera. Ok. Consigue y ponlo en la máquina. ¿Y qué era eso que me apareció ahorita? Ah, era el ciervo. Creo. ¿Cómo está? Ay, hermana. ¿Qué pasó? Voy a buscar. Vamos a comer. Yo ya comí cojas. Ay, nos quedamos sin comida. ¿Dónde están los pescados? Ay, Ajá, por ahí. no, la madera.
la madera, déjame en la máquina. ¿Ya la dejaste? Bueno. Hermana, a ver, necesitamos mucho eso. Es madera. Ay, hermana. Espérame. Necesitamos 5 de madera y tenemos 3. Y pon 1, 2, 3. Ahorita voy a salvar al primer niño. Ok. En la esa madera tenemos que aquí. Sí. Esa la mitad en la esta y la mitad en la máquina. Ok. Bueno, no importa. Para mucha madera. Tengo hambre. Ah, ¿Tienes hambre? hermana, mira, hay comida. Gracias. Voy a comer una zanahoria. Otra zanahoria. Es que estoy a dieta. Ah, hermana, tienes que buscar cofres para obtener un saco mejor. Es que tengo el lápiz. Vamos a explorar. Hay un hongo por allá. Hermana, los árboles que están cerca de la base, o sea que están como un muro, no los vayas a talar. Mira, acá hay una... Necesitas 20 flores. Voy a buscar cofres. Antes de conseguir comida. ¡Un lobo! No sé si matan a los lobos. Hermana, Dime. busca cofres y los árboles que están los que están como un muro. Bueno, agárralas, tócalas y ahí te las va a dar. ¡Ay, un lobo! ¿Qué? ¡Un lobo! Bueno, vamos a dejar esto. La munición. Ay. Saca la comida, hermano. Ok. Listo. Ay, ya tengo. Hermana, ¿conseguiste buena madera? Buena madera. O sea, mucha madera, espíritu. Bueno, yo voy a conseguirla. Pero ten cuidado. Voy a los lobos. En primera vez que están los lobos. Ah, ¿Cierto? hermanita, ahorita que construya una cosa rara ahí, ahí pones la madera, ¿ok? Sí, a veces pasa. Sí, a veces es que como estamos enfermitos. Hermana, vamos a botar mucha madera. Ay, Por ahí hay un lobo. Me acuerdo que una vez me dijiste que no me gustaba mucho los lobos. Voy a poner un poquito acá. ok, hermana. Voy a poner también acá. Traje mucha comida, hermana. Ok. Eso, ya me voy a subir.
Esto. Hermana, aquí deja la madera. En lo nuevo que va a construir. Aquí. Vamos a estar hablando. Sí. Además, no vayas a tragar esto. A tu fogata llegó esta noche. Ah, también está ropa. ¿Otra vez? Y otra vez. Un lobo va a venir cerca. ¿Qué se pasa, hermanito? Vamos a jugar entonces. Vamos a poner Estoy consiguiendo muchas cosas. Un cofre, hermanita. Encontré un cofre. Muy bien, hermanito. Yo estoy explorando por acá. Un cofre. Ábrelo. Uy, un saco bueno. Hermanita, encontré un saco bueno. Yo no sé qué encontré. Lo necesitas. Encontré una lanza. Hermana. Encontré una lanza. Ay, esa es re buena. Ve, hermana, necesitas esto. Te lo voy a dejar en la base, el saco bueno. Yo voy a dejar la lanza en el inicio. Míralo, acá. Déjalo aquí. Oye, esta noche más. ¿Y cómo dejo este saco? Solo tómalo. Listo. Listo. Ay, me dio hambre. Menos mal traje mucha comida. Y coge más mientras yo llevo. Aquí está, vamos a matar a los chinos. ¿A cuál es chino? A los de esta noche. Ah, sí, toca explotarlos. Ok. Hermano, uy, mucha madera. Necesitamos En especial tú. Porque con la lanza voy a matar todo. Gracias, algo Vamos a matarlos por todos. Sí. Vamos a matarlos. ¿Dónde están esos malos? Mira, cualquier momento. ¿Dónde están? Ah, ahí está el ciervo feo. Te voy a ayudar. Hermanita, corre, corre. Esquívaselas. Hermanita. Ay, tengo poca vida. Lo maté. Ay, No, había un fuego. Déjalos en el fuego. Uy, un coso de la suerte. Hay plata. ¿Y la plata, bueno? Bueno, Me muero. toca explorar mucho más el mapa. Esta noche el ciervo nos ataca. Sí, ah, pero ya nos atacó y necesitas... Hermana, necesitamos mucha comida. ¡Ay, el ciervo peor! ¡Corre la fogata! ¿Qué estoy haciendo? ¡Ya casi llega! Vete, ciervo feo. Se fue.
Ahora. Ay, tengo hambre. Ok, voy a coger la de la contigo. Bueno, eso. Agárralo y ponlos donde te dije que te quiera. Bueno chicos, y pues aquí vamos. Vamos bueno, y ahora. Ay no. Acá hay una comida. Ay, por fin. Ahora sí, hermanita, voy a ir a atacar a esos ceros. ¿Cuánto te va a demorar más o menos? No lo sé. Te voy a extrañar. Encontré algo. Un corral. Hermanita, ¿me ayudas? ¿Me ves? No. Ay. La noche se acerca. Oye, la noche se acerca. Ay. Necesito árboles. Voy a comer porque ya quiero. ¿Tienes hambre? Sí. Tengo que ir rápido a la casa. Vamos, corre, corre, corre. No, me van a matar ese cerdo feo. Bueno, mañana, en el día 6, saltar. Voy a ir a buscarlo mañana. Y a cargarte de todo, conseguir mucha comida y madera. Iré por esos malos lobos. Encontré un... Me persiguen lobos. Corre, corre. Ay, no me van a... El pájaro me dio. Hermanita, hermanita, ¿cómo conseguiste nada de comida? No, es que no tengo. Nada más estaba buscando. ¿Por qué se escucha como roban brillos? Es que compré algo para ver. Uy, ya en 2 minutos se hace de noche. Hermanita, encárgate de todo que yo desaparece mi niño. Bueno, porque es importante salvar las vidas. Porque para escapar con ellos y así nos pasamos el juego. ¿Dónde está ese niño? ¿Y qué pasa si uno falta? Pueden hacer uno, por ejemplo, 100 días jugando eso. ¿Pasa algo? No, pero yo creo que solo le dan un emblema.
los días son infinitos. Ay, tengo hambre. Estoy encontrando muchas cosas. Hermanita, te dije que cogieras comida, que no. Encontré un castillo. No, conejo, no te vayas. Estamos aquí. Listo. Una parte de orden. Ay, Conejito, te necesito ahora. Tengo hambre. hermanita, hay un problema. Dime. Es que no encuentro al niño y yo no sé por qué se la de noche. Ay, no. Esto ya lo exploré. Ay, no. No da tiempo. Ya casi se va a hacer. De noche. Estoy explorando el mapa. Conejito, te necesito. Ay, hermana, no lo encuentro. Tengo hambre. Me voy a morir, hermana. ¿No? Ya estoy yendo. Voy a conseguir un poco de pescado. ¿Dónde está esa fruta? Quedan 10 segundos. ¡Corre! Este es el niño, hermanita. Chicos, ese es el niño que vamos a salvar. Conseguimos la manera Creo. El dinosaurio. Tengo mucho miedo, chicos. No quiero volver a llorar como hace un rato. ¿Cuánto ha durado esto? Yo tampoco, vamos 6 días. Díganos, chicos, cuánto duró. Please. Sí. Uy, un lobo. Ay, hermanita, me están persiguiendo los lobos de sangre. Con los ojos rojos. Hermanita. Uy, me encuentro. Estoy encontrando muchas cosas. No. ¿Dónde está el niño? No encontré dónde está el niño, hermanita. Ok.
es la basura. Estoy acercándome. Y también me está. Ay, bueno, chicos, vamos con toda esta comida. Oh. Mientras tanto, vamos a poner aquí un poco. Bueno, vamos a ir a salvar ese niño. Ya lo vi. Ay, bueno, chicos, la acabo de sacar. Pero no sé qué me van a atacar. Ay, bueno. Vamos. Ay, me dio hambre. Chicos, ahí está mi hermana. Bueno, ya estamos a un niño, chicos. Mi hermana se queda acá. Pero, bueno, vamos a... Bueno, ahora qué hacemos. Chicos, yo tengo un niño aquí. Y pues vamos a ver cuál va a ser el segundo. Ay, ay.
matarlo. Ya mi hermanita volvió, chicos. No, lobo. Vete, lobo, vete, lobo. Salvando al niño. No me hicieron no. ¿Y será que supera mi récord? No lo sé, hermanita. Pero yo solo sé que estoy matando a los campesinos. Quitaron toda la madera. Tengo hambre. Están apareciendo de la nada, hermanita. Y están más fuertes. Uy, No, ya me había de que tranquilo, niño, tú te vas a ir con nosotros. ay, hermanita, mira mi Yo me vida. llamo Bala. Ya me valió vara. Ay, no. Toca poner la... Listo. Ahí está el ciervo. Uno. Hermano. Hermanita, has muerto. No. No, chicos. No se borró. No, chicos, no. Ya están bien. ¿Dónde está el niño? Ay, qué triste. Bueno, como ya saben, 5 likes en este video y así nos roban brain rot. Chao, chicos. Pi. Nos morimos. Chao, esperen. Chicos, ya me voy a ir, es que